Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Berjumpa lagi dengan saya Ustaz J. Pada kali ini kita akan membahas sambungan pengajian di dalam video sebelumnya. Di dalam video sebelumnya sudah kita bahas tentang kalam. Apakah itu kalam? Apakah itu lafaz? Apakah itu murakkab dan mufid dan wada'? Sudah kita bahas di dalam video sebelumnya. Selanjutnya insyaallah kita akan membahas tentang pengajian seterusnya adalah wa qasamuhu, pembagian daripada kalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'na. Cukup di sini dulu. Maknanya adalah, dan bermula segala pembahagian yang kalam salah satu itu tiga. Mana-mana tiga? Yang pertama dinamakan dengan isim, yang kedua fi'il, dan huruf yang datang ianya huruf bagi makna. Kita akan menjelaskan satu persatu bagaimanakah yang dikatakan dengan isim dan fi'il dan huruf. Jadi kalam terbagi menjadi tiga, sahabat. Kalam, aqsam kalam. Aqsam kalam menjadi tiga. Yang pertama dinamakan dengan isim, ismun, isim. Yang kedua fi'il. Yang ketiga dinamakan dengan huruf. Jadi penjelasannya, kalam boleh jadi terdiri daripada isim, dan kalam boleh jadi terdiri daripada fi'il, dan boleh jadi kalam terdiri daripada huruf. Lantas apakah yang dikatakan dengan isim? Apakah yang dikatakan dengan fi'il? Apakah yang dikatakan dengan huruf? Kita akan uraikan satu persatu. Kita awali dengan fi'il aja dulu. Fi'il. Saya sudah menulis tarif daripada fi'il. Ini adalah ta'rif daripada fi'il. Yang dikatakan dengan fi'il adalah huwa kalimatun dalat ala ma'na fi nafsiha ghairi waqtaranat bi ahadi azminati salasati. Yang dikatakan dengan fi'il, kalimat-kalimat yang menunjuki ianya kalimat di atas makna pada dirinya kalimat, dan menyertai ianya kalimat dengan salah satu zaman yang tiga. Di dalam video sebelumnya sudah kita bahas apakah yang dikatakan dengan kalimat. Sekarang kita bahas lagi. Kalimat adalah qaulun mufradun. Mufradun. Dalam bahasa Indonesianya adalah satu perkataan. Satu perkataan. Contoh koma. Koma adalah satu perkataan, berarti koma satu kalimat. Jadi yang dikatakan dengan fi'il adalah kalimat-kalimat yang menunjuki ianya kalimat di atas makna pada dirinya kalimat. Apakah makna daripada koma? Koma telah berdiri ianya seseorang. Maknanya adalah seseorang yang sudah berdiri. Seseorang yang berdiri. Dan yaqumu, yang berdiri ianya seseorang. Berarti maknanya pula seseorang yang berdiri. Sayaqumu, selagi akan berdiri ianya seseorang. Berarti apa makna daripada sayaqumu? Juga seseorang yang sudah berdiri. Jadi kalimat-kalimat yang menunjuki ianya kalimat di atas makna pada dirinya kalimat, surahnya kalimat tersebut mempunyai makna. Qama maknanya seseorang, qama telah berdiri ianya seseorang. Berarti maknanya seseorang yang telah berdiri. Seperti juga yaqumu dan sayaqumu. Maknanya seseorang yang sedang berdiri. Itu surah ini. Surah kalimatun dalat ala mana fi nafsiha. Oke. Seterusnya waqtaranat bi ahadi azminati salasati, dan menyertai ianya kalimat dengan salah satu zaman yang tiga. Zaman kalimat tersebut mempunyai zaman yang tiga. Zaman yang pertama zaman madhi, yang kedua zaman hal, dan yang ketiga zaman istiqbal.
Ya. Zaman madhi adalah zaman yang telah lalu. Ingat, madhi adalah zaman yang telah lalu. Hal adalah zaman yang sedang terjadi. Istiqbal adalah zaman yang belum terjadi. Ya, jadi kalimat tersebut menyertai dengan zaman yang 3. Contoh yang mengandung zaman madhi. Apa zaman madhi? Zaman yang telah lalu. Qama, telah berdiri ianya seseorang. Berarti maknanya seseorang sudah berdiri. Ya, itu zaman madhi. Yaqumu, yang berdiri ianya seseorang. Maknanya apa? Seseorang sedang berdiri. Sedang berdiri adalah zaman hal. Ya. Sayaqumu, selagi berdiri ianya seseorang. Berarti belum berdiri, nanti dia akan berdiri. Itu makna daripada sayaqumu. Ya. Jadi kesimpulannya adalah yang dikatakan dengan fi'il, kalimatun dalat ala mana fi nafsiha wa qataranat bi ahadi azminati salasati. Maknanya kalimat-kalimat yang menunjuki ianya kalimat di atas makna pada dirinya kalimat dan menyertai ianya kalimat dengan salah satu zamanan 3. Contoh qama. Qama adalah dia menunjuki di atas makna. Apa maknanya? Seseorang yang sedang berdiri. Dan qama tersebut dia menyertai dengan salah satu zaman yang 3. Zaman qama menyertai dengan zaman madhi. Apa zaman madhi? Zaman yang telah lalu. Jadi makna daripada qama adalah telah berdiri ianya seseorang. Seseorang sudah berdiri. Dan yaqumu dia mempunyai makna. Maknanya juga seseorang yang berdiri. Dan dia mengandung zaman hal. Dia mengandung zaman hal. Maknanya adalah yang berdiri ianya seseorang. Jadi seseorang sedang berdiri. Kalau qama, seseorang sudah berdiri karena zaman madhi. Kalau yaqumu, seseorang sedang berdiri. Kalau sayaqumu, dia mengandung zaman istiqbal. Zaman istiqbal adalah zaman yang belum terjadi. Kalau sayaqumu, maknanya adalah selagi akan berdiri ianya seseorang. Berarti seseorang belum berdiri. Nah, jadi cukup di situ rasanya penyampaian tentang zaman dan fi'il. Jangan lupa tadi judul pertama adalah pembahagian kalam. Pembahagian kalam, isim, fi'il dan huruf sudah kita bahas tentang fi'il. Ya. Yang kedua kita bahas isim. Nah, isim. Isim adalah kalimatun dalat ala makna fi nafsiha, juga sama dengan fi'il. Kalimat-kalimat yang menunjuki ianya kalimat di atas makna pada dirinya kalimat. Contoh Zaidun, Amrun, Bakrun. Apakah makna daripada Zaidun? Seseorang yang bernama si Zaid. Jadi lafaz Zaidun menunjuki di atas seseorang yang bernama si Zaid. Kalimatun dalat ala makna fi nafsiha. Kalimat-kalimat yang menunjuki ianya kalimat di atas makna pada dirinya kalimat. Zaidun menunjuki di atas seseorang. Begitu pula dengan Amrun. Lafaz amaru ini menunjuki di atas seseorang juga. Begitu pula Bakrun. Ya. Tetapi dia tidak menyertai dengan zaman yang 3. Zaman 3, madhi, hal dan istiqbal. Kalau isim dia tidak mempunyai zaman. Kita kasih makna Zaidun, maknanya adalah seseorang. Tidak mengandung zaman. Bukan seperti fi'il. Kalau fi'il dia mengandung zaman. Kalau isim dia tidak mengandung zaman. Kalau isim cuma menunjuki di atas makna pada diri kalimatnya. Rasanya dapat sahabat sudah mengerti. Ini isim. Yang seterusnya huruf. Ya, huruf langsung saja. Huruf adalah dia juga satu kalimat. Jangan lupa kalimat adalah satu perkataan. Ya. Satu perkataan. Kalimat adalah satu perkataan. Kalau huruf dia adalah kalimat-kalimat lam tadulla ala mana fi nafsiha. Kalimat-kalimat yang tidak menunjuk ianya kalimat di atas makna pada dirinya kalimat
bal akan tetapi, fi ghairiha pada selainnya kalimat, walam taktarin bi zamanin dan tidak menyertai dengan zaman. Jadi singkatnya, huruf kebalikan daripada isim dengan fi'il. Kalau fi'il dia mempunyai makna dan mempunyai zaman. Kalau isim dia mempunyai makna tidak mempunyai zaman. Kalau huruf ialah dia tidak mempunyai makna dan tidak berzaman. Contoh fi. Kalau fi cuma satu huruf fi, cuma satu fi. Kalau cuma satu fi aja dia tidak bermakna. Ya. Tidak bermakna. Tidak bermakna. Tetapi fi tersebut baru dia cuman memberikan makna pada selainnya. Kalau digabungkan menjadi fi dari, baru berarti maknanya di dalam rumah. Ya. Sedangkan fi ini diri kalimatnya tidak bermakna, tetapi dia baru bermakna apabila sudah bersambung dengan kalimat yang lain. Begitu pula bi. Bi adalah huruf. Mengapa dikatakan bi dia adalah huruf? Karena yang dikatakan dengan huruf adalah kalimat-kalimat yang tidak menunjuki ianya kalimat di atas makna pada dirinya kalimat. Pada dirinya tidak bermakna. Tidak bermakna. Bal fi ghairiha, tetapi pada selainnya kalimat. Maknanya apabila dia baru mempunyai makna apabila sudah bersambung dengan kalimat yang lain. Bi Zaidin, dengan si Zaid. Baru bi tersebut baru mempunyai makna. Apabila sudah bersambung dengan kalimat yang lain. Dan dia tidak disertai dengan zaman. Ya. Bagaimana sahabat? Kalau mungkin sahabat belum mengerti ataupun terjadi kesalahan dalam penyampaian saya, boleh sahabat bertanya ataupun memberikan komentarnya. Ya. Yang ini adalah surah harfun ja'alil makna. Apakah surah harfun ja'alil makna? Huruf-huruf yang datang ianya huruf bagi makna adalah yang ini. Huruf yang sudah bersambung dengan huruf yang datang bagi makna adalah huruf yang sudah bersambung dengan kalimat yang lain. Ini surah harfun ja'alil makna. Ya, jadi kesimpulannya adalah pembahagian kalam ada 3. Yang pertama isim. Yang dikatakan dengan isim adalah dia mempunyai makna dan tidak disertai dengan zaman. Yang kedua fi'il. Fi'il adalah dia berzaman dan mempunyai makna. Huruf adalah dia tidak berzaman dan dia tidak bermakna. Ya. Saya rasa cukup di sini penyampaian kita pada video kali ini. InsyaAllah besok kita akan langsung dalam video seterusnya kita akan membahas tentang fal ismu yu'rafu bil khafdi. Wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.